Powerpuff Girls. No, sir. Da yute deh nuh no sense. Just imagine, him deh pon one bokkle and think seh a one girl him a talk to. Lord Jesus. Boo Boo Care. Elder! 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 Weh yuh want? Imagine, mi lef mi Nike Jordan right pon mi doorstep, and when mi come back out, it gone. A same so mi have my goat dem down a my yard and dem gone too. A weh yuh a laugh at, young bwoy? No, Vanilla, weh yuh seh, Vanilla? A how mi seh it, young bwoy? I sound like yuh a chicken out, friend. Chicken out? Don't behave like crap, man. Mi just seh anyhow mi butt nobody inna mi farm, mi a cut out dem testicles. No butt dem, yuh can mek it go butt dem. Tek care of mi, yuh feel like mi a joke, bwoy. Who a culprit, yuh know? Who a culprit? Yuh know Jerome. Jerome. Sharika balls head, bwoy. No chip dat on Mister Brown. Mi a go over deh go see weh dem a do. Chip! Chip! Hello, Brown. Chip, wah gwaan? Bredda, move from yah so, bredda, last time, yute. Bredda, gwaan lef off a yah so, thiefing bwoy. Thief? Bredda, mi nuh do dem ting deh again, man. A long time mi nuh thief, my yute. Yeah. No, sir. Last time mi tek yuh thief my milk out a my coffee and lef my tea fresh. Bredda, bredda. Di last time mi check, yuh cyaan tell no man fi do nothing. Yuh is no bad man. Weh yuh see yuh nah lef. A wah? Ah! To thief! Ella. Ella! Weh yuh think dem deh? Dem lucky, all up tin teeth dem mi gone wid. More dem a fight, more man a rise. So mi nah go mek it now, I be my man a driver. Memba di words of my mother voice. Keep yuh head inna di sky and yuh eyes on di prize. Punish down the left, people paralyzed.